Servisu Operasaun Konjunta, kompostu husi Servisu Informasaun Polísia no Servisu Informasaun Militár, kaptura ona sidadaun na'in-rua ne'ebé espalla propaganda ajitasaun no ameasa ba Autoridade Defeza Seguransa iha média sosiál. Tersa-feira, loron 13 fulan Setembru, tinan 2022, ekipa Servisu Operasaun Konjunta SIP no SIM kaptura sidadaun na'in-rua ho inisiál DR, husi suku Holsa, munisípiu Bobonaro, no RS iha Aimutin, Dili. Tuir informasaun ne'ebé jornalista Televizaun Timor Post asesu liuhusi pájina PNTL, daudaun ne'e, autór na'in-rua submete ona ba prosesu investigasaun iha Servisu Investigasaun Komandu PNTL Munisípiu Bobonaro no Servisu Investigasaun Kriminál Nasionál. Relasiona ho kazu ne'e, jornalista Televizaun Timor Post tenta konfirma portavós Kuartél Jerál PNTL, maibé seidauk iha informasaun. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.